de toi, Seigneur, je suis comme le vent, malgré toutes les circonstances et toutes les conséquences. Tu m'apprends à prendre le temps, un peu de temps en temps, de me dire que tu es toujours là. Si loin de toi, Seigneur, je suis comme le vent, malgré toutes les circonstances et toutes les conséquences. Tu m'apprends à prendre le temps, un peu de temps en temps, de me dire que tu es toujours là. Prends le temps de prier, prends le temps de chanter Hosanna, prends le temps de donner tout ce que tu as en ton cœur. Alors tu auras la paix du ciel. Comment aurais-je pu douter de ta présence, moi qui suis pauvre pécheur, ignorant la joie de vivre ? Maintenant je sais qu'au ciel, il y a un ami si grand, si merveilleux. Prends le temps de prier, prends le temps de chanter Hosanna, prends le temps de donner tout ce que tu as en ton cœur. Alors tu auras la paix du ciel. Que ton cœur ne se trouble pas, mon ami, car à Christ appartiendra majesté. Prends le temps de prier, prends le temps de chanter Hosanna, prends le temps de donner tout ce que tu as en ton cœur. Alors tu auras la paix du ciel. Alors tu auras la paix du ciel. Alors tu auras la paix du ciel. Salutations à toutes et à tous. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou. C'est avec cette belle louange E mea nā roto i teie hīmene ʻārueraʻa que nous vous accueillons dans les studios du Centre Média Adventiste. Fāriʻi atu ai mātou ia ʻoutou i roto i teie pū haʻapurororaʻa ʻAtevenite Mahana Hitu. Nous savons que vous êtes nombreux à nous regarder. ʻUa ʻite mātou, e rave rahi ʻoutou ʻo teie e mātaʻitaʻi mai nei ia mātou. Et nous en sommes touchés. E tē putapū nei tō mātou ʻāʻau. Nous glorifions Dieu Tē faʻahanahana nei mātou i te Atua. pour l'intérêt que vous donnez aux 10 jours de prière. Nō te ʻanaʻanatae o tā ʻoutou e faʻatae nō teie 10 mahana pureraʻa. Que Dieu soit loué. ʻIa ʻāruahia te Atua. Pour introduire notre sujet, Nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou tumu parau. je vous invite à regarder en image E tītau manihini vau ia ʻoutou, ʻia hiʻo ʻāmui tātou nā roto i te hōhoʻa. ce reportage préparé par le Centre Média Adventiste. Teie hōhoʻa o tē faʻaineinehia mai e te pū haʻapurororaʻa. L'arche de l'Alliance, le pot de manne. L'arche de l'Alliance est le seul mobilier du lieu très saint. Elle contenait la verge fleurie d'Aaron, le pot de manne et les deux tablettes de la loi de Dieu. Pour notre étude de ce soir, nous vous partagerons quelques enseignements du pot de manne. Nous vous souhaitons une bonne étude. C'est par l'épître aux Hébreux E mea nā roto atu i te ʻEpitetore nō Hepera. que nous avons des renseignements I reira te roaʻaraʻa mai i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa. au sujet du contenu de l'arche. Nō niʻa i teie tumu parau tā tātou, ʻoia hoʻi te ʻāfata faufaʻa. C'est ce qui permet au lecteur attentif Nā te reira e faʻatiʻa i te mau taʻata taiʻo puta. d'en prendre la mesure. ʻIa tāpeʻa mai rātou i te mea e au. Encore faut-il comprendre l'importance des éléments en question. E ʻua atoʻa hoʻi ʻia māramarama i te mau tauihaʻa i tuʻuhia i roto i teie nei ʻāfata. Voyons donc ce que révèle l'auteur de l'épître aux Hébreux. Hiʻo na tātou e aha tā teie nei taʻata pāpaʻi puta nō Hepera e faʻaʻite mai ra. Chapitre 9, versets 3 et 4. Hepera i te pene 9, ʻīrava 3, e tae atu i te 4. Voici ce que la Bible nous dit. Teie tā te Pīpīria e parau nei. Derrière le second voile E i roto mai i te piti o te pāruru ra. se trouvait la partie du tabernacle ʻO te vāhi ia o te tētene. appelée le Saint des Saints. I parauhia te vāhi moʻa roa. Et l'arche de l'Alliance, E teie ʻāfata faufaʻa. entièrement recouverte d'or. I vehi haʻatihia i te ʻauro ra. Il y avait dans l'arche E i roto teie ʻāfata. un vase d'or Teie nei fāriʻi ʻauro. contenant la manne, ʻO tei faʻaʻīhia i te mana. la verge d'Aaron Te rāʻau a ʻĀrona. qui avait fleuri, ʻO tei ʻuaʻa. et les tables de l'Alliance. E nā papa vairaʻa faufaʻa. Voilà trois choses qui étaient dans l'arche de l'Alliance. Teie nā mea toru i vai na i roto i teie nei ʻāfata faufaʻa. Le vase d'or Teie nei ʻāuʻa ʻauro. contenait un échantillon de manne Tē vai ra i roto te hōʻē tuhaʻa o teie nei mana. qui nourrissait le peuple pendant 40 ans dans le désert. ʻO tei faʻatāmaʻa i te pupu taʻata ʻĪteraʻera, 40 matahiti i roto roa i te mētēpara. Hier, Inanahi nei. nous avons démontré qu'il y avait une correspondance ʻUa paraparau tātou e ʻua faʻaʻitehia atu ia ʻoutou te mau tūʻatiraʻa. entre la verge fleurie d'Aaron I roto i teie nei rāʻau o tei pua a ʻĀrona. et les 10 commandements. E teie nā ture 10 ʻaore. Aujourd'hui, I teie mahana. j'aimerais démontrer Hinaʻaro ā vau i te faʻaʻite ia tātou. Qu'il existe une connexion E tē vai atoʻa ra te hōʻē ʻatiraʻa. Entre le pot rempli de manne I teie nei ʻāuʻa ʻo tei ʻī i te mana. Et les 10 commandements. E nā ture 10 ʻaore. Ce n'est pas un hasard E ʻere teie i te mea tae noa mai. Que nous trouvons dans l'arche de l'alliance les trois éléments. E ʻia ʻitehia i roto i teie nei ʻāfata faufaʻa nā mea toʻotoru. Et cela doit éveiller notre curiosité. E nā te reira e faʻaara i te vāhi e au ia tātou ʻia hiʻo. Je pense, Tē manaʻo nei au. En voulant donner la manne à Israël, ʻIa hōroʻa aʻera i te mana nā ʻĪteraʻera. Dieu voulait certes les nourrir. Parau mau, hinaʻaro te Atua ʻia faʻatāmaʻi ia rātou. Physiquement. I te pae māʻa, pae tino. Leur enseigner que la manne représente Jésus. E te haʻapiʻiraʻa ia rātou ē te mana ra, ʻua faʻahōhoʻahia ia ia Ietu. Mais je crois également Terā rā, ʻua tiʻaturi atoʻa vau. Qu'il y a une autre vérité. E tē vai atu ā rā te tahi parau mau. Dieu Te Atua. A voulu tester la foi de son peuple. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia tāmata i te faʻaroʻo o tōna pupu taʻata. Dieu Te Atua. A voulu tester la foi des Israélites dans le désert. ʻUa hinaʻaro ʻoia te tāmata i te faʻaroʻo o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. Lisons quelques textes dans Exode. Hiʻo anaʻe, e taiʻo anaʻe te tahi mau ʻīrava i roto i te Exodo. Chapitre 16, I te pene 16. Verset 4. E te ʻīrava 4. La Bible déclare ceci. Teie tā te Pīpīria e parau nei. L'Éternel dit à Moïse, Nā ʻō aʻera Iehova ia Mōte. Voici, Inaha. Je ferai pleuvoir pour vous du pain. E haʻamaʻiri atu vau i te māʻa nō niʻa mai i te raʻi nā ʻoutou. Du haut des cieux. Nō niʻa mai i te raʻi ra. Le peuple sortira. E nā te taʻata e haere i rāpae. Et on ramassera. E ʻohi hoʻi. Jour après jour. Mahana i muri mai i terā mahana. La quantité nécessaire. E ʻia navaʻi nō taua mahana ra. Afin. ʻIa nehenehe. Afin que je les mette à l'épreuve. ʻIa nehenehe ei tāmata atu nāʻu ia rātou. Et que je voie. E ʻia ʻite aʻera vau. S'il marchera ou non selon ma loi. E tē haʻapaʻo rānei rātou i tāʻu ra ture. Ce pain offert par Dieu. Teie pane ʻo tei hōroʻahia mai e te Atua. Pendant toute la durée du séjour dans le désert. I roto i te roaraʻa o te matahiti rātou i ora i roto i te mētēpara. Devait être ramassé chaque jour. E au ʻia ʻohihia i te mau mahana tātaʻitahi. En fonction des besoins de la consommation de chacun. ʻIa au i te rahiraʻa o te taʻata e te hinaʻaro o te taʻata tātaʻitahi. Vouloir en prendre plus. Te hinaʻaroraʻa e ʻohi hau atu ā. Ne servait à rien. ʻAita te reira e faufaʻa. Car dès le lendemain, Nō te mea, i poʻipoʻi aʻe, le surplus non consommé teie māʻa hau ʻo tei ʻore i ʻamuhia, était impropre à la consommation. ʻOia hoʻi, ʻua ʻī i te huhu e ʻita e nehenehe e ʻamu faʻahou. En revanche, Teie rā, un phénomène spécial hōʻē ia ʻohipa taʻa ʻē roa se produisait chaque sixième jour de la semaine. ʻo tē tupu i te ono o te mahana o te hepetoma. Alors, pour éviter toute confusion, E ʻia ʻore tō tātou feruriraʻa ʻia fifi. Nous sommes bien d'accord ʻUa pāpū e ʻua tuea te manaʻo. Que le sixième jour, E te ono o te mahana, c'est bien le vendredi. ʻO te mahana pae ia. Contrairement aux autres matins, E i te faʻahōhoʻahia i te tahi atu mau poʻipoʻi. Il tombait ce jour-là une double portion de manne. E topa mai taua mahana ra e tātaʻi piti o te rahiraʻa. Le vendredi, I te mahana pae. Le sixième jour. Te ono o te mahana. Nous lisons cela. E taiʻo tātou i te reira. Dans Exode chapitre 16, I roto i te Exodo i te pene 16. Le verset 29. E te ʻīrava 29. Considérez que l'Éternel vous a donné le sabbat. ʻIa faʻaʻite ʻoutou e ʻua hōroʻa mai Iehova nā ʻoutou i te mahana tāpati. C'est pourquoi Nō reira. Il vous donne au sixième jour Tē hōroʻa mai nei ʻoutou i te ono o te mahana. De la nourriture pour deux jours. Te māʻa nō e piti mahana. Que chacun reste à sa place. ʻIa nehenehe te reira ʻia pārahi noa i tōna pārahiraʻa. Et que personne ne sorte du lieu. E ʻia ʻore roa te hōʻē taʻata ʻia haere i rāpae. où il est au septième jour. Te vāhi tei reira ʻoia i te hitu o te mahana. Le test de foi. Te tāmataraʻahia te faʻaroʻo. Test d'obéissance. Te tāmataraʻahia ʻia auraro. Voilà la correspondance. Terā te tūʻatiraʻa. Voilà la connexion. Terā te ʻāpitiraʻa. Entre la manne I roto i te mana. et la loi de Dieu. E te ture a te Atua. Dieu Te Atua. voulait transmettre à Israël ʻUa hinaʻaro ʻoia i te hōroʻa ia ʻĪteraʻera. un enseignement pratique Hōʻē haʻapiʻiraʻa tano. pour permettre à son peuple ʻIa nehenehe tōna pupu taʻata. de redécouvrir l'importance et le respect de la loi. E ʻia ʻite faʻahou i te faufaʻa e te tura o te ture. Surtout Hau roa atu. le quatrième commandement, Te maha o te ture. le sabbat. Te mahana tāpati. Ainsi donc, E nō reira. l'histoire nous dit, il tombait le sixième jour, le vendredi, Tē faʻahiti ra te ʻāʻamu e topa mai i te ono o te mahana, ʻoia hoʻi te mahana pae. une quantité de manne prévue également pour le sabbat. ʻOia hoʻi, nā vai noa te mana ʻo tē topa mai, faʻataʻatohia nō te mahana tāpati. Le sabbat, Te tāpati. il n'en tombait jamais. ʻAita e mana e topa. Pas besoin d'essayer d'en chercher. ʻEiaha e tāmata i te haere mā ʻimi. Parce que c'est le sabbat. Nō te mea e tāpati taua mahana. Le jour que Dieu a béni et sanctifié. Te mahana ʻo tā te Atua i haʻamoʻa. Après 430 années d'esclavage en Égypte, I muri mai e 430 matahiti, roto i te tītīraʻa i ʻAifiti. le peuple a oublié les principes divins. ʻUa moʻehia i te pupu taʻata i te mau faʻaueraʻa nō ʻō mai te raʻi. Cette apostasie Teie taivaraʻa. et d'entêtement E teie ʻāʻau faʻaʻita. provoquèrent une réaction du Très-Haut. ʻUa faʻatupu te reira i te hōʻē manaʻo nō niʻa mai. La Bible déclare ceci. E teie tā te Pīpīria e parau ra. Dans Exode chapitre 16, verset 28. I roto i te Exodo i te pene 16 i te ʻīrava 28. Alors, l'Éternel dit à Moïse, Parau atu ra Iehova ia Mōte ra. Jusqu'à quand refuserez-vous d'observer mes commandements et mes lois ? Āfea ʻoutou e pātoʻi ai i te faʻatura i tāʻu ra mau ture, tāʻu ra mau arataʻiraʻa? Jusqu'à quand ? Āfea? Afin que cette rébellion du peuple ne se répète plus, ʻIa ʻore teie nei ʻōrurehau a te nūnaʻa ʻia nā niʻa iho noa. Dieu a souhaité. ʻUa hinaʻaro te Atua. Souhaité qu'un élément matériel soit déposé dans l'arche de l'alliance. Hinaʻaro te Atua ʻia tuʻurohia te hōʻē tuhaʻa materia o teie nei taoʻa i roto i te ʻāfata faufaʻa. Pour permettre aux descendants du peuple ʻIa nehenehe te huaʻai o te ora mai i muri mai. de se souvenir des erreurs passées. ʻIa haʻamanaʻo i te mau hape i ravehia i mūtaʻa iho. Afin de ne plus les refaire. ʻIa ʻore ʻia nā reira faʻahou. Voyons dans Exode. Hiʻo na tātou i roto i te Exodo. Chapitre 16, Exodo i te pene 16. versets 32 à 34. ʻĪrava 32, tae atu i te 34. Qu'un homer rempli de manne soit conservé pour vos descendants. ʻIa nehenehe te hōʻē ʻāuʻa mana ʻia faʻahereherehia nō tā ʻoutou ra huaʻai. Afin qu'ils voient le pain ʻIa ʻite rātou i te pane. que je vous ai fait manger dans le désert. ʻO tāʻu i faʻatāmaʻi ia ʻoutou i roto i te mētēpara. Après vous avoir fait sortir du pays d'Égypte. I muri mai i tōʻu arataʻiraʻa mai ia ʻoutou mai rāpae ia ʻAifiti. Et Moïse dit à Aaron, E parau atu ra Mōte ia ʻĀrona. Prends un vase. ʻA rave i te hōʻē fāriʻi. Mets-y de la manne pleine d'homer. ʻA tuʻu atu i te mana i roto. Et dépose-le devant l'Éternel. E ʻa tuʻu atu i mua ia Iehova. Afin qu'il soit conservé pour vos descendants. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia faʻahereherehia nō tō ʻoutou ra huaʻai nō a muri. Suivant l'ordre donné par l'Éternel à Moïse, ʻIa au i te faʻaueraʻa i hōroʻahia e Iehova ia Mōte. Aaron A ʻĀrona. le déposa devant le témoignage. Tuʻu atu ra ʻoia i mua i te ʻāfata. Afin qu'il fût conservé. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia faʻahereherehia. Chers amis, E mau hoa here. avez-vous déjà fait cette expérience ? ʻUa ora mai na ʻoutou i teie nei oraraʻa? Où votre foi a été pesée ? I reira tō ʻoutou faʻaroʻo i te faitoraʻahia. Mis dans la balance divine. Tuʻuhia i roto i te faito a te Atua. Comment Dieu vous a trouvé dans la balance ? E aha te huru tō te Atua ʻiteraʻa mai ʻoutou i roto i tāna faito? Léger ? Māmā roa. Qu'en est-il du sabbat ? E aha te parau nō te tāpati? Avez-vous réussi ce test de foi ? ʻUa manuia ānei ʻoutou i teie nei tāmataraʻa o te faʻaroʻo? Avez-vous gagné sur les tentations ? ʻUa upoʻotiʻa ānei ʻoutou i niʻa i te mau tāmataraʻa? Respectez-vous le quatrième commandement ? Tē faʻatura ra ānei ʻoutou i te maha o te ture? Une fois encore. Hōʻē ā taime. Comprenons bien cela. ʻIa māramarama maitaʻi tātou i te reira. Il ne s'agit pas de promouvoir le culte des reliques. E ʻere teie i te faʻatianiraʻa i teie nei mau pureraʻa. Mais de comprendre la manne. ʻIa māramarama rā tātou i te faufaʻa o te mana. Le contexte. Te parau nō tōna ʻaʻamu. Qui entoure sa distribution dans le désert. ʻO tē ʻiteahia mea nāfea tōna ʻōpereraʻahia i roto i te mētēpara. Elle est porteuse d'une leçon spirituelle de fidélité. ʻO te hōʻē teie ʻāfaʻifaʻi parau nō te parautiʻa i roto i te oraraʻa. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Dieu Te Atua. a demandé ʻUa ani ʻoia. de placer ʻIa tuʻu roa. la manne dans l'arche de l'alliance. Teie mana i roto i te ʻāfata faufaʻa. Afin que personne ʻIa ʻore noa atu te hōʻē. n'oublie ʻIa moʻe. le caractère sacré de ce jour. Te huru taʻa ʻē moʻa o taua mahana ra. Le jour du sabbat. ʻOia hoʻi te mahana tāpati. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? La manne Te mana. est une histoire ʻO te hōʻē teie ʻaʻamu. de fidélité Nō te hōʻē ʻāʻau parautiʻa. entre Dieu I rotopū i te Atua. et son peuple. E tōna pupu taʻata. Chers amis, E mau hoa here. nous allons prier. E pure tātou. J'aimerais prier pour deux jeunes hommes. Hinaʻaro nei au e pure nō e piti taureʻareʻa. Deux jeunes hommes. E piti teie taureʻareʻa. Le premier s'appelle Matahi. Te taureʻareʻa mātāmua, Matahi. Matahi David, Matahi David, tōna iʻoa. qui souffre d'une paralysie. ʻO tē haparuparuhia. David, David. si tu nous regardes, Mai te mea tē hiʻo mai ra ʻoe ia mātou. sache que Jésus t'aime. ʻIa haʻamoʻehia ia ʻoe, ʻua here Ietu ia ʻoe. Nous prions pour toi. Tē pure nei mātou nō ʻoe. J'aimerais également Hinaʻaro atoʻa vau. prier pour un autre jeune homme. E pure ā nō te tahi atu uʻi ʻāpī. Son prénom Teie tōna iʻoa. est Nui. ʻO Nui. Il est dans un coma. Tō roto ʻoia i te moʻeraʻa o te hiroʻa. Et nous savons que Jésus l'aime également. E ʻua ʻite atoʻa mātou, e ʻua here Ietu. Là où vous êtes, Te vāhi tō reira ʻoutou. je vous demande, Tē ani nei vau ia ʻoutou. je vous invite E tē ani haʻehaʻa nei ia ʻoutou. à prier avec moi. ʻIa pure ʻāmui atoʻa e ʻo māua. Nous prions. Tē pure ra tātou. Éternel, Iehova, notre Dieu, tō mātou Atua, je viens devant toi. Tē haere mai nei au i mua ia ʻoe. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Pour te demander Nō te ani. de guérir ʻIa faʻaora. David, Ia David. qui est paralysé, ʻO tei haparuparuhia. qui a foi en toi, ʻO tei tuʻu i tōna faʻaroʻo i roto ia ʻoe. qui croit en toi. ʻO tei tiʻaturi ia ʻoe. Ô notre Dieu, E tō mātou Atua. que tu puisses le guérir, ʻIa faʻaora ʻoe iāna. que tu puisses le toucher par ton Esprit Saint. ʻIa fāfā ʻoe iāna nā roto i tō ʻoe ra Vārua Moʻa. Fais-le du bien. ʻIa tupu te maitaʻi i niʻa iāna. Et que les membres de son corps puissent bouger. E ʻia nehenehe te mau toeʻa o tōna tino ʻia haʻuti. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Je prie également Tē pure atoʻa atu nei. pour ce jeune homme Noui qui est en France. Nō teie nei taureʻareʻa ia Nui i Farāni. Que tu puisses, par la foi, ʻIa nehenehe nā roto i te faʻaroʻo. le guérir. ʻIa faʻaora iāna. Comme tu as guéri des hommes et des femmes lorsque tu étais parmi nous. Mai tā ʻoe i faʻaora i te mau tāne, i te mau vahine i tō ʻoe oraraʻa mai i rotopū ia mātou. Nous prions pour ces deux jeunes hommes. Tē pure nei mātou nō teie nau taureʻareʻa e piti. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Pour clôturer, Nō te ʻōpaniraʻa. j'aimerais vous annoncer quelque chose. Tē hinaʻaro nei au i te fāriʻi ia ʻoutou hōʻē ʻohipa. Le Centre Média Adventiste Teie nei pū haʻapurororaʻa mahana hitu. a le plaisir et la joie Tē ʻī ra rātou i te ʻoaʻoa. de vous annoncer l'ouverture I te faʻaararaʻa atu ia ʻoutou te matararaʻa. De nouvelles fréquences FM de notre radio LVDL. Te hōʻē rēni ʻāpī FM a te pū haʻapurororaʻa radio LVDL. En effet, l'Éternel continue d'étendre nos limites. Inaha, tē tāmau nei Iehova i te faʻaʻaʻano i tō mātou mau ʻōtiʻa. Demain, Ananahi. Vendredi 27 janvier, Mahana 27 nō tenuare. À 17h30, I te hora 5:30. Nous activons officiellement la FM 98.2 sur Mahina. E iritihia teie nei rēni FM 98.2 i Mahina. Cette nouvelle fréquence Teie nei rēni ʻāpī. Couvrira les zones urbaines de Mahina, E pūʻohu ʻoia i te taʻatoʻaraʻa o te mau vāhi nō Mahina. Papeneʻo, I Papeneʻo hoʻi. Et le début de Tiarei. E te hōʻē tuhaʻa i te ʻōmuaraʻa nō Tiarei. Et ce n'est pas moins de 18 000 habitants E tō niʻa iho rātou i te faito 18 000 ʻutuāfare. Qui bénéficieront de l'évangile ʻO tē fānaʻo i teie nei parau poro ʻevaneria. Dans leur foyer. I roto roa i tō rātou mau ʻutuāfare. Nous rendons continuellement gloire à Dieu Tē faʻahanahana tāmau nei mātou i te Atua. Pour tout ce qu'il nous donne d'accomplir selon sa volonté. Nō te mau ʻohipa atoʻa o tāna e faʻatupu nei, ʻia au i tōna ra hinaʻaro. Il reste encore du travail. Tē toe ra ā te ʻohipa. Il reste encore des zones à couvrir. Tē toe ra ā te mau tuhaʻa e au ʻia haʻapuroro-atoʻa-hia. Mais nous déposons tout cela aux pieds du Roi des rois. Tē tuʻu nei rā mātou i teie mau ʻōpuaraʻa i mua i te ariʻi o te mau ariʻi. Et le louons déjà pour les miracles qu'il fera. E tē haʻamāuruuru ʻārue nei mātou iāna nō te mau temeio o tāna e faʻatupu. Pour l'avancement de son œuvre. Nō te nuʻuraʻa o tāna ra ʻohipa. Je remercie les administrateurs de la mission. Haʻamāuruuru atoʻa vau i te mau tiʻa faʻatere o te pū faʻatereraʻa o te mission. Merci à vous, membres d'église. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou te mau mero o te ʻĒtārētia. Vous, nos amis fidèles. ʻOutou te mau hoa tiʻaturi tāmau mai nei. De votre collaboration. ʻO tā ʻoutou turu. Et continuons tant que nous avons encore la force. E tāmau ana ʻāmui i te taime tē roaʻa noa ra ia tātou te pūai. Et l'occasion. E te fānaʻo. Je vous donne rendez-vous demain soir. Ananahi pō tātou e fārerei faʻahou ai. Soyez pleinement bénis. ʻIa ʻī tātou i te haʻamaitaʻi a te Atua. L'histoire nous est familière, nous l'avons entendue. Les jours se ressemblent, mais plus rien ne sera pareil. Malgré les choses positives, on marche le long de la route. Nous sommes là pour reconnaître que lui seul est roi. Nous n'oublierons jamais la croix et le sang, le prix qu'il a payé pour nous libérer. Nous n'oublierons jamais le coût de cet amour. Sans nous abandonner, il pardonne toujours. Nous n'oublierons jamais. Alors décidons ici, maintenant, de rafraîchir nos mémoires. Nous qui étions perdus, il nous a libérés. Nous n'oublierons jamais la croix et le sang, le prix qu'il a payé pour nous libérer. Nous n'oublierons jamais le coût de cet amour. Sans nous abandonner, il pardonne toujours. Nous n'oublierons jamais la grâce de Dieu, la richesse de son amour. Le coup de